Къуръан чохь вала: «إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا». И шайтӀа шун мостагӀа ду шуна, мостагӀа дай лацахь, и шайтӀа ма ду хьуна хьарам мел дерг хьоьхуш дерг. Хьайн ерзина сурт хӀоттий, хьайн тӀеэза сурт хӀоттий. Ма хӀоттехьа, АллахӀ реза хиларг. Ма хӀоттехьа, цхьаллиг цхьа ерзина сурт ма хӀоттехьа. Хьайна пайде дерг хӀоттехьа. ДӀадагӀахьа WhatsApp чуьра, хьайн тӀеэза сурташ дӀадагӀахьа. Пайде дерг хӀоттехьа. Сайш дӀадаккхахьа хьайн ерзина йолу сурт. АллахӀ Дела вара, цуьнга мел хьажа долу адам къахар ма ду хьуна. И бахьана долуш АллахӀ Дала цӀергахь доттур ма ду вай. Цундела и хаза нехан санна юкъахь даьржина хӀума ду вай. Иштта эшарш дӀакхийтар, клипаш дӀакхийтар, ма кхийта клипаш дӀа, ма кхийта эшарш дӀа. Оцу эшаршна мел духуш цӀерга цӀа къахар ду хьуна. Тахана цхьа клипаш ю вайн юкъахь яьржина, чӀогӀа мода ю и яьлла. Цхьа адам ду хьуна хьийзош, масала, хеча яьккхина цхьа стаг ву хьастагӀа ваийтина, хӀун дина хаьа цо. И стаг ву масала варжош. И хеча яьккхина стаг снимать мел вина стагана цӀарах къемат де даллалц къа хир ду. Къуръанехь, суннатехь цхьаллиг цхьана меттигехь, цхьаллиг цхьа наказание яц шуна стагана тӀера хеча яккха аьлла. Тахана зулам дина волу стагана тӀера хеча яккха йиш яц хьуна. Со бохь валахь яккха йиш яц, со милла валахь яккха йиш яц. Цхьаллиг цхьа наказание яц шуна Къуръанехь, суннатехь стагана цо и зулам дича цунна тӀера хеча яккхийла аьлла. А вайн тахана моде даьлла ду иза. Цо цхьа зина динехь, цхьа хӀума динехь, стаг хеча а йоккхий, олла юкъа йолу ваьккхина лелаво. Аллаху акбар! Аллаху акбар! ХӀай сан ваша, и снимать деш волу стаг вуй, и клип яьккхина волу стаг? Оцу клипе мел хьажа долчу адам цӀарах АллахӀ Дала къемат де даллалц къа латтор ду хьуна. Сан ваша, ма яккхалахь, иштта цхьа хӀума хуьлий, вай веший, йижий дӀахӀутту, дӀалахь снимать яйтахь, снимать яйтахь бохуш. Масала, цхьа некъахь вала волуш стаг хилчий, дӀалахь снимать вайтахь, кӀелхьарваккхалц бала бац, снимать вайтахь, хеча яккхаш схьа ву-кх, снимать вайта, снимать вайта. Аллаху акбар! Хьайна хуьлуш долчу къине ойла е, ма яржае хечаш яьккхина, Ӏаврат гучудаьккхина, верзина стаг муха важор дуьне мел ду? Муха важор? Вай кхоьллинчу АллахӀ Дела вара, и клип хьуна хьаяийча, ахь цхьана группе тасахь, цуьнга мел хьажа стаг цӀарах къа хир ма ду хьуна. Вай ца боху, зуламхой Ӏад би ца боху вай. Зуламхошка чан тийсийта, зуламхошка нега дайта АллахӀ Дала, пайхамара ма боху. Зуламхошна дуьхьа хеча яккхий ма хьийзаве тӀера, хьан бахьа хьоьга тӀера хеча яккха. Цхьаммо дас ца боху, хьайна лаарх Ӏан йоккхуш ю ахь. АллахӀ Дела вара, АллахӀ Дала сий цӀергахь доттур ма ду вай. АллахӀ Дала, пайхамара боху Ӏад а дитина, вай лаамаш царна вай дӀадоьлхахь. Зуламхочун бекхам бе, каждый нах маьрша баха ца буьтуш, миска нах хьийзош, миска нах дуьхьа баха ца буьтуш хьийзош волу стагана зуламхоша таӀзар де, цаьрга чан тийсийта. Делахь и таӀзар АллахӀ Дала, пайхамара ма боху де. Ма де хьайна малук, ма де хьайн дегӀан ламан тӀе хьавале. Вай нахана гӀар воккхур ву хӀара верзина дезаш ван. Цуьнга мел хьажа долу стаг цӀарах къа хир ду вай. Ма даржаде ловзарш, ма яржае эшарш, ма яржае АллахӀа хьарам динарг. Хьехам бахьаш стаг ца волу, тахана цхьа группаш хьо чу ваьлча, оцу чохь ловзар, синкъерам, зинаш, эшарш ю. Оцу чохь хьехам хезар бац хьуна, хьехам тосуш стаг гур вац хьуна, часами хьо Ӏаш дуьхьа, денош лардан деза цхьа нагахь дийнахь. Цкъа цхьа катам бу хьехам чу тосу. Вуьшта аса группа чохь эшар, ловзар, синкъерам, зина. И хӀумаш даржош къахьоьгуш ду вай. Цундела шайна пайда хиндерг даржаде. Ва сан ваша, ма даржаде хьайн зен хиндерг. Ва сан йиша, ма даржаде хьайн. Нехан къинош ма эца хьайн къий. Ма даржаде дуьхьа, масала, хьайн группе тосуш йолу клип. Оцу клипе мел хьажа долчу адам цӀарах къа хир ду хьуна. Тахана ахь, масала, интернет чу цхьа эшар чу йоккху, или цхьа видео чу йоккху ахь, и тӀехвала цхьа нахана дӀайоьлху ахь. Цуьнга мел хьажа долу адам цӀарах къа хир ду хьуна. Тахана интернет чу чу яьккхина тӀехвала группе чу тосу, цхьа группе чу цхьа 100 адам ду. Оцу 100 адам цӀарах хуьлуш долу къа хьуна хир ду хьуна, оцу 100-на шера къа хир ду, делахь царна хуьлуш долу къа хьуна хир ду. Цундела хаза нехан санна кхераме хӀума ду шуна иза. Цхьанне ден хьарам хӀума ма даржаде, хьанал дерг даржаде, хьанал дерг даржаде, диканиг даржаде. АллахӀ Дала Ша реза волчу нийсонна тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала Ша хьарам динарг къахьдойла вай. Ша хьанал динчу тӀе дӀадаха, оцу тӀехь чекхдовлахь, ницкъ бойла вайна. АллахӀ Дала и хьарам хӀумаш, суьрташ, видеош, клипаш, суьрташ хӀиттош, и белхаш беш болчарна АллахӀ Дала уьш иймане балабойла. АллахӀ Дала вай зинаш чохь лелаш болу вежарш, вай зинаш чохь лелаш болу йижарш, АллахӀ Дала и хьарам дойла, АллахӀ Дала и къахьдойла. Зина дуьхьа Ӏад диталаш, зина кхераме хӀума ду шуна. Къематде герга ду шуна, ва вежарий, къематде герга ду шуна. Харцхьа малх схьакхета герга бу хьуна, ва сан ваша, хьо зина чохь волуш схьакхета герга бу хьуна, ва сан йиша, хьо зинаш деш волуш схьакхета герга бу хьуна. И кхана кхета мегаш бу хьуна, малх схьакхета герга бу хьуна, къематде герга ду хьуна, сан ваша, ва сан йиша, Даджал ван герга ву хьуна, Ӏийса пайхамар вас герга ву хьуна. ХӀара дуьне ластийна, дадийна дӀадахийта герга ду хьуна, самавала сан ваша, самаяла сан йиша, дита Ӏад зинаш, дита Ӏад хьарам суьрташ хийтар, дита Ӏад нехан нахаца общаться дар. АллахӀ бохучунна тӀе дӀахӀотта хьовса. ДӀахьеда шайтӀан лаамаш. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.